Kali ini kita mau buka Ciki berhadiah. Kira-kira kita beruntung nggak ya? Oke, ini yang pertama. Ada dulu. Ya buka ya guys. Kira-kira beruntung apa enggak? Ya sok. Aduh. Iya sok coba. Sok. Wah, dapet. Kita beruntung satu, guys. Jadi berapa itu? Lanjut yang kedua, aku yang buka. Ini belum. Guys. Ya, tidak dapet, gak apa-apa, gak apa-apa. Aku pergi ke sana. Ini yang ketiga, adik aku lagi. Ini kayak dapet deh. Aku gak tahu ya. Iya. Ya, buka sok, coba. Dapet gak ya guys? 1, 2, 3. Wah, soalnya ini isinya dikit. Ya, Zong. Gak apa-apa, gak apa-apa. Kakak aku sekarang. Oke, coba. Wow, dapet lagi. Jadi hasilnya tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adik aku lagi guys. Sok dari bapak. Ini cakep pisan. Beruntung tak bayar tadi. Ini. Zong, ya gak dapet, gak apa-apa. Selanjutnya aku lagi. Ya, Zong. Aku sekarang. Gimana dapet gaya kira-kira? Ya, gak apa-apa ya guys, santai. Oke, Aku ada. beda. Sebelah sana ada. Ini. Oke. Ya, gak ada. Aku. Ada mana cangkel? Oke. Ya, terakhir ini dibuka sama aku itu ada dulu aku dulu. Allah. Dulu lah. Dapet gak ya? Semoga dapet deh, ya Allah. Ya Allah, lindungi Bilki. Semoga dapet. Ya Udah Allah. terakhir ya. Semoga dapet, amin. Ini kan kok. Ya. Jadi totalnya 8.000. 4.000. 8. Sama yang Nih, tuh 2.